nzokorana ubukwe na Jenny tuwo munsi ariko nawe mbonye ko waronse undi muntu muzokorana ubukwe apana ko uzogenda kubana n'undi muntu nawe ndagusiga ngaho uri singa kandi ndagukunda none rero undi muntu mukorana ubukwe nzocumubwira nico gihe nanje ngo nkorana ubukwe na Jenny. Inkuru y'umubabaro iteye ubwoba agahinda n'amaganya. Inkuru icura intimba iteye ubwoba agahinda n'amaganya. Nakosheje iki iyo bwije iyo bukeye mbabazwa. Shiri, buri muntu wese yo kwinjira mu cyumba cyawe aciye mu idirisha, ariko jewe nzokwinjira mu cyumba cyawe aciye mu muryango, bantu bose babibona. Bye. Kandi nzogukunda gushika ku mwuka wanje wa nyuma. I promise you. Calma mahoro. Ndarush mahoro. Anjye urarusha. Calma mahoro. Nubu nuraronka umuhungu mukundana. Ukwezi kose kuraheze. Nta muhungu uraronka ku propose. Anjye nawe twasezeranye ko tuzokora mariage umunsi umwe. Kubw'urukundo rwacu jewe nari nsezerano ryanje ngiye kubakana n'umukobwa nakunda kubera urukundo mukunda. Ikindi cyo gihe nawe nguri n'isezerano cyawe rondera umuhungu mukundana mukore mariage. Ndazi neza nawe kutazomukunda, utazonkoresha amakosa Angeli. Nkarongora umuntu nakunda nawe usigaye ngaho widegemvya. Nawe ugenda urondera umuntu mubakana kumve neza kubana n'umugabo udakunda ukuntu bimera. Angeli
ntabona ijya mikino mba ndimwe kwinezereza wibaze ngo mandyohewe suko mandyohewe na gato hajya mba ndi guseka mbabaye ku munsi w'ejo nzo kwambikana impeta na Jenita ariko impeta imwe nzo kwambikana nawe si izo nzirikira hasi nzemera ndayambare ariko ku munsi w'ubukwe ukabona Jenita ndamutaye kuri altare ndagiye sije nzoba ndabigeze niwe uzobiteye anje nararahiye ko nazo kwigira mbana na Jenita nawe utarabana n'undi muntu ubukwe bugomba kubera umunsi umwe iryo kandi n'isezerano twahanye Muriko mukora iki ngaha ko mwaje kunyegeza mwenyene? Anje tumubwire Jenita nariko ndamubaza Angelique impeta ishobora kukubera Kumwe mwariko murantegurira ibintu vyiza. Yeah. Wow. Thank you too. I love you, Con. I love you too. Magnifique. Merci. Muze tugenda gufungura. Washize ku meza? Naje. Okay. Voilà.
Thank you too. Sawa. Hari umuntu ampaye ubutumwa ngo ndakuzanire. Evika. Oh, Jenny. Félicitations. Thank you. I'm Sake. Oh, oui. Congratulations. Thank you. Angeli, ubwo rwandiko ruvuye ku nshuti yanjye. Genda umuraba ahagaze hariya inyuma. Arashaka kumubona. Shiri? Oh, najewe cyane. Uta. Oh ya, byari ibintu binezere. Byari ibintu binezere. Wabonye kuntu abana babiri bari bishimiye cyane ukuntu bamikanye impeta. Yego. Ni kuvuga bari baryohewe cyane biraboneka neza yuko bari bakundanye pe. Urukundo rwabo n'urw'akarorero. Kandi burya urukundo nyago rubaho. Barya abana bakundanye kuva kera bakiri bato. None heraba barambikanye impeta batitaye ku myaka 12 Byari biryoshye cyane. iheze batabonana. Turi mu Bufaransa n'abandi bari mu Burundi. Umuntu wawe yarezwe nawe we George. N'umukobwa yarezwe na Acharia Chanaki. Nukuvuga urugo rwabo nduzo bwo karorero Cyane. nawe uzorusenya. Oya. Oya kabisa. Hezagira ubuzi kuri. Yego. Ni wewe Kevin? Kevin wari kuranyatska buriya bukete? Angeli, uyu munsi nubwo byonsaba kubivuga mu bantu benshi nkabivuga ko ndagukunda, nditeguye kubivuga, nditeguye kubwira buri umwe wese ko nkukunda by'ukuri. Angeli, nubwo nirengagiza, nubwo buri kimwe cyose ndakubwira ubitesha agaciro, menya neza ko ata wundi muhungu n'umwe yoba gukunda kundusha. I love you. Please. Yitwa Kevin 14. Ni inshuti yanjye kuva mu bwana. Umwirinde cyane. Arakunda gutwara imitima yawe. Ariko nawe Kevin. Umwirinde cyane Angeli. Kubera ko arakunda kubabaza imitima yawe. Kevin, ntabwo biba byoroshye ko umukobwa ahita yemera ko akanyura kimupropose. Makanya ngende ndabyumvira. Nzokubwira ikindi gihe. Sibyo? Inkuru y'umubabaro iteye ubwoba agahinda.
wakosheje iki iyo bwije iyo